Orecheriro kuganira hanshonge ziri mu byanga byabo bakuru ba district bakahereza report yebukozwe kandi abakuru b'amagombora bakoreka bimwe aha bakwenda ngo bikorwa mu byanga byabo twatakwegaruka mu twija tukareviewinga naga turebe ibintu tukora dene mwe n'ibigenda so na kitu nkatunga mu kesera cyo kuba twenda obuhereza ku muntu wabo icya kabiri no kuranga twarwanisa ushumangusa icya kashatu no kuranga tuwagira payroll nungi eshikire icya kandi no kuranga abantu batunga umushara omuhire ikindi no kuranga abantu bantungamo batungemeramo ikindi no kuranga emizumu ibirana no payroll yona twajimara bakuru b'amagombora borekere ngo bwahati abasirikara batiro byanga byabo kurinda obusinge obwahati behindwire mu kizibu barukunyakore sente nyamwingi okorga abatura tuga na mnonga kugira ngo bashohore bihome naryo kwatempenda biragiro amutwohereze polisi tugisima konka esente zetangire kucyakinga mu bantu bitu baburijo kirebekire kubi munonga washanga ngo umuntu bamukomera umushango ubundi ugo kujuma umukazi we ningo mukazi ukashanga yajumye umutabani bakwato mukazi bamukuma konka kuza muyiha polisi muyabatine mitwaro 20 kutunga state bond mbene polisi bond echo kintu kibakiri kibimuno okurigirira hari umukuru w'akaciko akachairman w'entebe yakashato muri ntungamo ngano Kenneth Batubura chairman ya Cherera Town Council ashoborire ngo bwahati ukwikirizinga n'abapolisi abaci baberira mino garuguru kandi nangwa no kunyakora sente aha batura batakashohwire bihome kibire kizubu mu magombora gabo mbweni wano nozo mu security meeting a grievance yitu ne cutting across twena almost ekinteto ino kitayo ahabwo kuba tariho umuntu ariko basa nabakora patrols nabakora ebikwekweto ebibakora konka buri umuntu bakwata yaza kushora yatine mitwari kumitakorga kandi ariho kurenga cyome cyabo ngo ayizaho ngo bamukomprehending mukuru w'entebe ya katano Samuel Mucunguzi rwa Kigoba ashoborire ngo bwahati wakomesa umuntu waza kwikomukana kutangayo kandi nangwa ngune bishare n'ibingi ebirukushabwa polisi aho bashabire RDC okugezaho kushobora nshongejo tire kigire ukahikakwa wanoza kwikahakwa aha sekure ngo umuntu nayo yakiro mutaho niyo takakire na munaka ato ukijya kereziya uwo muntu yafutanjira muka ekintu echo kibire kare ekice ngone mutwari omujweke rwa president muri ntungamo Isaiah byaragabakanya mahane ahamizo kuba kandi nangwa yaraganisa kugira iki yakoraho okumara henshongeji nundi ko kubanza kunka niko turacimanya urategera bakoge mu byaro utegera bakoge mu byara iyo niyo system turi kudiringa nayo but it's a complex system but we are not seated tushitami ngomba hamize ngo tushitami chairman governor wetu turashaka ko mu security committee turabigambaho omukugambaho na mukuru w'abakozi aha bwantungamo Federis Kiza ahamizo kubatireho bukoryo bw'amani ho kugira ngo babase kwetebekanisize nkosa ya sente ezirabahegwe omwako gwe bye sente gurukwija okugira ngo barwanise okugumana bagarira sente tina sente zituragarira ngo twaziferwa ngo ku chairman yagamba turwanire mashija twarangura sente yona twaje committee konka ibintu twenda kubyavoidinga tuti by the end of first quarter nututekwa kuba twaranigere adverts twagabire contracts etandike immediately first quarter ya neta wanyuma y'urukiko ru abembezi b'entebe yakashatu ngwana n'abembezi ba district ahande ngo zitarukushana bashaziremo kugumana babugana wanyuma y'amezi ashatu kugira ngo babase kuhajana aha bintu bitari bimwe na bimwe ebiro kuteganisa district gashakwa Samuel Humza aha wa Tayari West